Tuni Lungdamna Lai Siangtho, Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luke a lian 20, a neu 27 pan 38 ciang. Thawhkikna om lo hi, a ci Sadducee-te kimkhat thudong dingin Jesu kiangah a pai uh hi. Amaute in, Sia aw, mi khat in zi nei a, ta nei loin a sih leh, a nau in a zi luah henla, a u khang kizom ta hen, ci-in Moses in eite laigelhin hong hilh hi. Tu-in unau sagih a om uh hi. A upa pen in zi nei a, ta nei loin a si hi. A nihna pa tua khitteh, a thumna pa a kipanin a sagih un tenpih uh a, ta nei loin a si uh hi. A tawpkhakna ah tua numei zong a si hi. Tua ahih leh thawhkik ni ciangin tua numei in amaute lakah kua pen zi ahi ding hiam? Bang hang hiam cih leh tua sagihte in tua numei a tenpih uh hi, ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, Tu hunin leitung mite kipi kitengin a om uh hi. Ahi hangin sihna pan thokikin hong tung ding tawntung nuntak nopsakna ngah dinga kilawmte kipi kiteng lo hi ding uh hi. Amaute vantung mite bang ding uh ahih manin si thei nawn lo ding uh hi. Amaute thawhkikna tate ahi uh a, Pasian tate zong ahi uh hi. Misite a thawhkikna ding thu tawh kisai-in Moses in sawlbawk thu a gelhna ah, Topa pen Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian, ci-in a sapna thu tawh na lak hi. Pasian in a site Pasian hi loin a nungtate Pasian ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian sungah mi khempeuh a nungta uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.